and then wena le yena Mm. le dingwetsi tša ga seoka, Obe. and then mosadi o ko wena jwale ka mmatswalage ebile jwale ka ye nngwe ya dingwetsi tša ga seoka ye e leng gore o swanetše o mo leile, Obe. o mo rute, o mo lemoše, o mo hlahle. Ke nnete. Jwale ka motswadi ya gage o mo kgaleme ka pelo ya botswadi, e sego ka pelo ya gore ke ngwetši yaka. Monno ke lasbone go ya ka mokgwa ke kweleng le bolla ka gona, go ira gore go ya ka setšo sa batho lasbone ga itswe ka gae, go ira gore o tlo dula le yena o jwale ka makoti ya gago ka lapeng la gago. Le swanetše le gapeletšegeng gore le kwaneng le direng khutšo, ka baka la gore bobedi bja lena ge le sa dire khutšo le trafa banna ba ba lena, ka gore banna ba ba lena ba le rata jwale ka basadi ba bona, ene ge lena le ngapana le trafa banna ba. Ene wa rra ka no tšwa, re ka no re ge re moeletša ra re e tšwa o ye steneng for the sake of peace, mara le gopoleng gore lena le ma-Afrika dintwa tša lena tša mo lefaseng badimo ga ba di tsene. A ka no tšwa tsamaya go sa lona lapa le lala lena le tla be le hloka motho a swantšeng a le hlokomela le tšweletše pele, of which ke mang? Ke lasbone. Jwale potšišo ko gore badimo ba swanetše ba tle ba mmuša a le kua ba re boela morago mola yena a šetše a gatetše pele motlho mongwe a agile kowe a dirile tše a di ratang kowe, and then ka baka la dilo tše e leng gore motlho mongwe di be di ka kgona go lokišega ka tsela ye nngwe ya go ana nka se kgone o ka dula le bona ka mokgwa mokute. go ya ka wena tate, bana ba ile ba gago jwale ka motswadi ya bona ga go ne ka mokgwa o ka ba kgalemang ka gona, kapa wa bea lapa le la gago fase wa ba botša se se nyakang ko wena kapa bophelo bo wena o bodumang ka mo lapeng la gago, ba ka pala go tšhentšha goba ke ka mokgwa ba leng ka gona ba go paletše ebile ba go palela ebile ba sa tlo go palela? Go ya ka mokgwa ke bonang ka re ba mpalela ka gore ba nyaka bona o ria ka mokgwa ba nyaka ba le nna a ke kwane le tsone. Oya ke bona mme emise letsogo ka mona. Ke a kwa ntate ka kapa ga o mpotsa gore re ke mosadi wa gešo santse gore ke mme madulong le yona ke ka mokgwa o bolelang ka gona. Jwale ntate ka kapa ke mosadi ya go tso sana le nna ga ke tsena ka ga soka ba ile ba ntšea ba mpea fase ba re ka mo ga soka re nyaka 1+1 ga re nyake, and ke a latela melao ya ka ga soka o swana le go nyake mekgekolo ke tsofetse ke ilala a ke fitlha ka ga soka ke sa dira ka mokgola ba mpotsa ka gona. Nna jwale nna le yena ke tla mo fe mefe melao ga re ke mo fa melao a re a ke sa nthetse a re yena o lebetse se ka re o a bolela gore yena mogala wa gago o a mo dumelela go dira ka mokgwa ena a nyakang go dira ka gona. Jwale molao o tlo obamela o nna re tlo go mo fa ona kare ke kgale ke mo fa ona ga o obamele ga o kgone o re nna re a mo apusa jwale o tlo kgona jwang? Ke bona wa rra emise letsogo. Ke be ke re ke tlo go tsena mo tabeng ya mogala. Mogala jwa gešo a ka se kgone go go bea fase a bolela le wena go no swana le yone ge o le ntate wa lapa o fitlhe o kry-a ka mo lapeng go tlhakatlhakane le ge le gore bomma ba mmoditse gore ba ntshwarisitse ka mabaka a itseng ba tshwanetse a tle mo go nna fela ka ngwana a tlang ko gore nna ke reng, mara o nkgopisitse ka ga e le gore yena a se nka tla mo go nna a mpotšiša tabeo and ke kwele se seng gape taba e la maloba ba batlile a re yena ke kgale a mpotša a re ke tšwe ka lapeng e yona ga ke nagane a sankile a mpotša yona o mmakaditše ga a bolela ka mo radiong ke kwa tape ya gagwe ba re nna kgale a bolela le nna ga ke theeletše ga senke ya phitlhe mo tsebeng tša ga senke a mpotša tabe e leng gore ke ile ka kwa ka rangwane a ntsopolela re gape mogalatši o re o dula kwa steneng lebile ba tla go gogela mohlagase o ka no dula kwa steneng sa bobona. Ke bone makoti a emisitše letsogo mo
le nna ke rata go fetola mo go ya mogala a re tswe Ramoshiteng. Nna go ya ka nna a ke gane go tswa le mogala bo ga a dumela mogala wa ka ga a dumela gore re tswe mara mabaka a šia ona ke nyako tseba gore ge mo le ge ba ndumelela gore ke tsamaye le yena ke ele yena steneng ke nyako tseba gore a na mohlang a ntlaba ke boe ka lapeng na ke ba botse gore o ntlabile maybe time wa bajo maybe time o robetse maybe time go le ntho bane yang kgakantšha mo go yena na ba mpha tumelelo na gore ga nkgakantšhitše ke boe na. Makoti a ke dire so kene iše mo go mogala ba gago abuti Soka monna ke mootledi wa koloi akere mosadi ya gago shu wena o nametše ka mo koloi ya gago gore e sepele tseleng e tsentšha ko wena ebile e ntšha ko wena tseleng akere mogala ba gešo ke ya go kgopela o monna Soka ga o lesogana go na le phapano gare ga lesogana go na le phapano gare ga monna o nyetše mosadi o na le bana nako ya lethabo ya monna o thaba ka gae le bana ba gage o thaba ka gae le mosadi wa gage ge o ka re o le monna wa lapa o nyetše o ne bana wa ya go thaba mo go thabang bana o ka se le kgone lapa Soka o ka se tsogile o le kgonne lapa ene ya go tswa ka gae nka se re o tswe gobane ke tlo ba ko go ntšha tseleng ke tlo ba ko go lahla mosadi wa gago gore be mosadi wa ka gae a phele gabotse le batswadi ba gago Soka go nyakega wena a gone motho mongwe a nyakegang ba le ke batswadi ba gago mosadi o ga a ba tsebe ke wena o ba tsebang gobane ba godišitše ke wena go fihla mo o leng gona koloi ye Soka e ntšhitše ke wena tseleng ene o swanetše o dumele gore ke ile ka re ke a buša ke paletše ke go buša ge o tšea mosadi o re a re sepele re ye boithabišong gomme le ne le bana ke bošaedi ke ngwetši motho ke mosadi ke ngwetši ya ga Soka wena le yena le a ratana wena le yena le aga motse bolla se bone motho wa bokate kgethele go kgetha badimo mogala ba gešo taba tše ka moka di ka lokiša ko wena gore mosadi ya gago a swarelane le batswadi ba gago le wena o swarelane le tatago taba tše ka motho a ka di lokišang ko wena a gone motho mongwe o ka lokišang taba ye ka lebaka la gore ge o ka lebelela taba ye ke ka mokgwa e leng ka gona mogala ba gešo batswadi ba gago ba blame mosadi wa gago wa kwešiša and then tše dintše ba blame mosadi wa gago ka tšona ke dinnete tše e leng gore go sasa wena go dudumela di tlo tshwenya wena mosadi wa gago o llile ka wena go batswadi ba gago ke nnete ga a ka go tlogela tše ding tša tšona tše e leng gore gone jwale leka go thekgana di sa tlo tshwenya yena ene le gopole gore lena le batswadi ga go swane le nakwela ya kua morago le sa gahlana le ka no tekela mo le tekelang la be la boa la go teketla mo le teketlang gone jwale re bolela Soke le batswadi o ne le bana mo ene o nyetše mogala ba gešo go ratana ke ga lena ge re thoma re bolela ka ngwetši ke mo bonang ba re lenyalo go nyakega malome go nyakega rakgadi lenyalo ke la meloko go tšea mosadi o mo fa sefane ke sa kgoro a se sa gago ne ke sa kgoro ene go rweša mosadi wa gago sefane sa kgoro o ka se dumele gore apare dilo tše nnyane le ye go bina le ye kae a ke nyake go e dumela ye why le ne bana
ge bana ba lena ge ba bapala go sasa bana ba bolela gore ke bone mama go kae-kae ke bone mma go kae-kae a e be gabotse baneng a ke e dumele yeo soka ge o nyako thaba le mosadi ya gago re na le pleke tše dintšhi tša go thaba jwale ka ge re le baratani re le banyalani o kwešiša le kgona go tsamaya la tekela mo le tekelang la tšwa le bana la ya go te thabela la boa la tla ka gae ke dumela gore mosadi o e sa lo monnyane o hloka lethabo le wena o ne le tšeo o di ratang fela monna ga a šala a kgetha go nyala tše ding tša dilo soka o a di fokotša tše ding tša dilo o a di fokotša gobane lenyalo ka bolona le a tekgetha mokgala ba gešo go ne dilo tše ding ka mogare ga lenyalo o ka no ba o di rata mara a di tsenelane le lenyalo go swana le gore le tlo tšwa bošego le ba babedi la tekela mafelong a boithabišo e le ka re le sa le kua lefelong la boithabišo ngwana a šala a babjwa ka mo ene ngwana o la a babjwang mmage le papage ga ba bolediše batho ba ba šetšeng le bana ba ka mo gae e ba bothata makoti o ska dumela le ge monna a ka re makoti ko go rata o le so a go diriša diphoso tše e leng gore go sasa go tlo hlokagala maekarabelo go tšona ke nyaka go le botša so why ke lebeletše gore le nna go sasa nka tsoga ke elwa le mokgekolo wa kry-a ke le ka gare ga seemo se ke leng ka gare ga sona ke tlo hloka baeletši ife ke le tlogela gore le be ka mokgwa le leng ka gona a bute o swanetše a kgopele mmage tshwarelo a kgopele tatage tshwarelo a tithute go dula fase le papa ga a sa phela mogala bo wa gešo tate mogolo a se ka robala ka pelo a neng le yona gone jale ke kgona go bona gore mogala bola a gešo o ne sekgopi ene ke kgona go bona gore mogala bola o be a tshepa makoti ebile a kgona go dula fase le makoti ebile ba kgona go phedišana gobane lebelela di-message tša tate go bontšha gore o ba a tshepa makoti di be di bala ke mang ke makoti makoti o tsebile gore tate o ne tšhelete mara a e utswa tlogetše mogala ba pheta tše a swanetšeng a di phete ka tšhelete yewe dintwa tša lena ke tša go lokišega magagešo a se dintwa tše e leng gore ke tše thata mo e leng gore ga di lokišege no ba gore makoti o godile monate o bile gona o ka se o fetše ge motho o mogolo ga e ba le bana dilo tše dingwe o šutelela bana ka gore bana ba lena ba gola soka tate le yena ge e le o mogolo e le gore no nkgo o e rata kudu wa e fokotša and then a thoma go nwela ka gae then a bona gore jale mo ke tla nwa go feta bošaedi gobane mokgalabe mong a lapa o sa le gona e re ke nwe ke gomela gobane bana ba nyako bapala le tate and then tate go ne tše ding tše e leng gore ka mogaedi a monyaka a ka se kgone go di dira ge e le gore mehle le mehle o tla phela a nwele tše ding di nyaka gore tate di mo kry-e le yena a le right jwale a bone molato re seke ra bo blama a re itukišeng rena le rena mo ke go no hloka go kgopelana tshwarelo la ga lapa la ka gae bale ke batswadi ba gago mama o boletše ra o ne batswadi o šetše ka tate a go hlokomele tatago monna o hlokomela mosadi a gage monna o hlokomela mosadi monna ene ge o ne le mmatswale o swanetše go rata ngwetši gobane ngwetši ke pheko ngwetši ke taelo ke pheko nngwe kgolo kudu ngwetši lapa la go hloka ngwetši badimo ba le tsogela bogale ene ga le loke lapa la go hloka ngwetši ge ngwetši ge e ka sebe gona monna a robala se ne mosadi re rata re sa rate re tlo e nyala ene ge re ka gana re tlo e nyala ka bohloko se ga borena se re ngwetši ke pheko ga re ga itlile ga borena re e swareng ga botse gomme ngwetši le yena re sware ga botse re yageng re beng le tšwelopele le biditše ba molao ba tlile ka gare ga lapa ka lebaka la ge go fetolana ka mokgwa go sa nyakegeng re tla iša batho ba molao gabuti ka letšatši le la mohlolo o seke wa tsoga o boletše lentšu le e leng gore ke la go hlapaola mamago ka lehlapa le legolo mo e leng gore o mo hlapaola ka ntho e seng ke ngwe e bona se ka tsoga ka letšatši la mohlolo wa tekry-a e le gore o rogile mmago go ba tatago le ge ba ka go kgopiša ga makgolo o seke be wa tsoga o hlapaotše mmago e re ge mmago a go kgopišitše o tšike ka mola o dule le banna fase
o re mme wa nkgopiša gomme ba go tšee ba go thobe ba go beye fase o rume banna ba babedi goba bakgekolo ba babedi ba kgoro wa bomme ba bolele le mama. Ene mme o ne phoso ya gore ga a go roga a go roge ka mosadi ya gago le bana. Motho mongwe le mongwe ge e le gore o rile phoso ga a rogelwe phoso tša gage di seke di akaretša bana. Gobane re feleletša re hlola lehloyo re godiša bana ka lehloyo bana ba hloile gore re a roga re tsebe nto re e rogelang. Ene phoso ye nngwe ya tate ke go humola ka gare ga lapa ge o le hlogo a lapa ge dilo di senyega ga o no humola wa no lebelela dilo wa di lokiša. Tate le morwa ba swanetše gore ge ba tsoga ba nwe tee le ba babedi. Tate a kgone go botša morwa gore lapa le la gage o nyaka gore le agege jwang ka gore go humola go thuše selo. O gobatša maikutlo a gago taba mathomo ene tate o godile ene ge motho mogolo a thoma a humola a phela ka sekgopi tša di-high blood di le gole o tipiletša di-stroke di le gole o tlo re tšatši le a bethile ke stroke bana ba le ba re kgopela tshwarelo stroke se go swere mmele o go ahlafetše. Ga nna ke se bonang mo ka mo lapeng le ke gore lapa le la gabo le na le tsenetšwe ene wa bona Makoti go bolela nnete motho mogolo o ka se moroga thaba o swana le Makoti o ka se moroga thaba o ka moroga wa moroga go ne mo e leng gore o tlo feleletša go fetola. Mama o hloka go dula fase le Makoti ya gago o ye go mmotša gore jwale ka ge o le mme o duma gore a dire eng fela re swanetše re gopole gore Makoti ba e sa le ba bannyane ba hloka go thaba. Se nka molemošang gore go na le mafelo a go thabiša bo Makoti jwale ka ge e le ba lapa. Go na le di-event tša basadi mo e lego gore ba ka ya ba teketla le bana ba boa ene ka gare ga lapa ge ba boa kgapela ba laela mama ge go kgonagala ba sepela le wena ka gore tabe ya gore ka mola gare ga lapa le phele ka dikgopi banna lapa la lena a le sa enjoya nto ba e bitsang gore ke lerato le godile. Enjoyang lerato le seke la emela mohlang wa ge le robetše le tlo emela kgomo tša go hlabiwa tša megoga le mehlobolo. Ke nako ya gore le godiše bana ba le ba bannyane ene le seke la baraka ka gae ene abuti ke a go kgopela ebile ke a go rapela o seke wa tsoga o rogile papago goba mmago o seke wa tsoga o hlapaotše mmago goba papago. Ke a go kgopela soka ke a go kgopela taba yeo e beela mafelelo go roga motho mogolo e le go mmago o te pakela madimabe o te pakela matshwenyego o te pakela go hloya ke bakgoro o te pakela go hloya ke meloko le metswalle. Tatago ga a le sola ga a lla ko motho mogolo a ka se llele go ba gwera ba gage wa go llela go bakgalabe ba gabo ene ba tlile go hloya ene ba bang ge ba hloya motho ba fela ba re ge ba phasa ba re ngwana o la re mo rapediša ntompe se ka roga batswadi ba gago le go ka rata. Makoti le loile go lekane ba nke go emeng banna ke ngwago moso ba ene Makoti ge mmatswala a re ge o le ka gae o apara gabotse o a rereša Makoti o a rereša ka gare ga lapa la bagadi ba gago Makoti ke a go kgopela apara gabotse o apere gabotse kudu le kgono šifa o apere roko e botse e telele ya go fihla kua ya go bontšha gore o mosadi ya motho wa kwešiša. Ge Modimo a ka le atla go na le ntlo ye nngwe re fela re e bitša gore ke ya makgweng ge bana ba nyaka mebereko ka kua ntlong yela ya gago le mogala wa gago o ka apara ka mokgwa o nyakang tene ge mme le tate o tseba gore ba etla tene o kgona go apara gabotse wa tseba gore batswadi ba ka ba gona tabeng ya moaparo ke ema le batswadi ba le gore apara gabotse gore le bana ge o yapere ba tle ba re ola ke mma. Wa tseba Makoti matšatšing a bolekgono ke lemogile gore bana ba ba yang kua mafelong a boithabišo ke bana ba rena
ene wa bona ge motho a nole lethabo la mmotlana o a bina Makoti ene o tla bina ka mokgwa mongwe e leng gore no wena a o tepone gane o bona ke bana gane bana ba le ba go tšea di-video go sa video tšela di bona ke bana ba gago ene bana ba gago Makoti wa tla kry-a di sa ba swara gabotse wa ikwešiša so ke a go kgopela Makoti a re ageng abuti o ka kgona go kgopela batswadi ba gago tshwarelo moo ba phošeditšego ya ke tlo go fa chance mama o ka kgona abuti Soka go ba kgopela tshwarelo moo ba phošeditšeng nka kgona go kgopela ba kgopele tshwarelo abuti ene o bo o ba botse gore o kgopela go phela le bona jwang ene o bo o ba lemoše gore o ngwana bona wa kwešiša go kgona go rena moya o mongwe ka mola gae o seng right wa gore re tsogelane maatla ba kgopele tshwarelo šiba abuti o bolele le bona o ba botse gore o nyakang a no mo go bona nkare ke kgopela tshwarelo mo go bona kgopela le ntshwareleng batswadi ba ka mo ke le phošeditseng gone kgopela gore le ka ntshwarela le ka leka go ntshwarela mo ke le phošeditseng gone mare se se leng gona le nna ke kgopela go bja a ka mabedi ya batswadi ba ka ke batho ba gabotse a ke bolele ka go tloga kgolong yaka le bona batho ba ga ba ka dula a re dutse re le mmogo ka lapeng batho ba ke batho ba golo batho ba merusu ke batho ba lešata ba lwaile ba ba babedi babedi ga ba fetse kgwedi ka se fele beke tše pedi di ka se fele go senke go e ba lešata ka lapeng nte ke gotse ka yone go tloga ke gopola ka tšatši le leng ke le makgweng ba re founela nna le abutaka ke ne le abutaka bo makgweng ba re founela ba re tlamo gape tata go lena ka mo gape wankete ka ontirang ile a re fihla ka gae re kry-a papa abuti a namela papa ka diatla le nna nkoko a re boditše a re llela a re gape motho wa mohlakisi ka te tshogela ka nto e le go ntlwale ke re ke kgopela tshwarelo papa gape ke sa bošeletša gape re ile ra mo iša seatla mogala jo ka bakeng la mokgekolo a llela go a llela go rena ande gape ile a boa gape a rea nto eo gabotse ke dilo tše e leng gore nna ke dulang le bona batho ile a reega gape le gone gore ba fapane go bona mefapano ka mo ntlong ka mo ka tsena ka kua ntlong a ke tsena ka kua ntlong makoko a re mosware a ke mosware a ke reng ke re mohlomong balo ke swara papa so a ke swara papa so o a tla le lehudu a ita papa o ile a ya sepetlele bosaseng ba gone a tsoga batho ba ke batho ba golo ba phela ka golo koko gane o itia ka lekhudu wa wena go o le moo tate Moremi ga e bea gabotse wa e šikamiša tabeng ntate o tlile ntate ga dunetse madila ke motho wa tshele o ile a re ga e fitlha ntate a tla thabile ga a tswela ka ntle o ile a re ga tswela ka ntle a re mokgekole go le motho šo ka montle motho o ba tlile go wena ka re ke motho maare motho o se kwampotsa ke motho ma ke go bonneng le yena ka re a wena seng ke itswa ka mako o sa le ntloga ka mako o re ile o tlapa nna motho o ga ke mmone ntate a tsoša ntwa a ba a tshepiša matsogo a ntshepiša matsogo mola ka khiela ka mora ke khiela ka mora ntate a ka rukhetše ka mora a phiatla mafastere o ile ga a phiatla mafastere ale o a ba anyarela kgantane go dira go phiatla mafastere ra tata go shu o phiatla mafastere gore gomme be go le mamamanya ka nna mamangwe a se ke mona seng ke tswela ka ntle wa bona o a re gomme mokgalajo o re lapišitše a swara papage ga a šone o swara papage a re tša lehudu o mo itie nna ke moswere a moswara nna ka e ka moita ka lekhudu leo o mo itielang koko ka gore o swerwe gabe a lebethe gole wena wa o mo tsenelela ka lekhudu ba pšhatlile mafastere a re o tlo mpolaya and o ne le letsogo mokgalajo ga a nwele o a betha jale bo mo go baditše ka lekhudu le a bo se ka mo go batho ke no mo itie fole wa ya ye le sepetlele a ye mo go tate lapa le la gešo ba nna le wetše bana lapa le la gešo lempotse go lokile a bona ke nepolelo mo aowa banna tate tše dintšhi šediwe bana ba re a bute gore o le kgopela tshwarelo o a kgopela tshwarelo gore mo a le phošeditšeng re sa bale gore e ka ba ga kae a bute gore o kgopela tshwarelo
wa le kgopela shu o ipoletše go tše ka moka tše di ileng di a direga tate a bute gore o kgopela tshwarelo. nna ke le bothatane ga e le gore a ka kgona go fokotsa mekgwa ya nang le mmotse gore ga o rateng tate. a ke rate gore a ka roga mmago a ke rate gore le nna kwane go tsana le dipolelo gone ya ya ka itshware jalo ka ngwana wa re ya o ka kgona tate gore wena le yena le fele le dula fase le bontšhana tša bophelo. salabe ka re ngwana wa ka wa ntlaba nka se mmontšhe selo ke mokgalabe le letse le ntate go na le pipe ya bana motho ke mokgalabe le jalo mara wa ntlaba ka gore ke mokgalabe mara o kgona go roga mmago jalo wa e bona gana mo nka no re ke moswaretse ka moswana a ria gape lapile. Jwale tate a kere batswadi ge re ne le bona ka mogae re ba tšea jwale ka mehlala e ba di-role model tša rena tše e leng gore ge ke le morwa ke le so ke feleletša ke duma o kare ka mokgo tate le mma ba phelang ka gona ke ka mokgo le nna nka ratang gore ke phele le mosadi ya ka gona. Jwale tate ba rone letsogo go kole madila teo ke tša bona tšeo a le di tsebe lena a ke re letsogo le no tla ga le kgopišana jala ke re ga ba re letsogo ga ba e bega botse gore letsogo le tla jwang o mara lona le gona le awa lona le gona ka gore nna pelwana ka ke e nnyane maaka ga re selo. jwale tate gape ge o le so o mokgalabe taba go itea mokgekolo mo pele ga bana bakhi a se taba bane jalo ke a kgale yo mogala o ke a gale ke a kgale o matšatši a sa le gona ga e sa le gore no kgona no mana bjalo ka batho. Bana bešo ntlo le rwele ga e tswa le kgoši ene le tepogediša ka batho le tepolediša ka batho dirang gore ge batho ba kgalemana ka malapeng a ga bo bona ba seke ba fa mehlala ka lena. Warra motswadi ga a rogwe kore go ena le gore ba tle ba go kgalemele gore wae o rogana kapa o fetolana le motswadi ya gago ka mare ba go solle gore wae motswadi ya gago a bolela le wena o humola o tsamaya. Ge e ka ba tlhakatlhakano e leng gona ka molapeng la ga Seoka ke boloi goba ke badimo moroka o tlo le thuša mo tabeng tšewe mara nto le swantšeng le tsebeng ko gore moremi ga ane pheko ya go dira gore motho ka bo yena a be le hlompho for batho ba bangwe kapa a rate batho ba bangwe. Warra go le so ke o monna o seke be wa tsoga le ka letšatši la mohlolo wa tsena dintwa tša batswadi ba gago o belege ge o le so tšatši lengwe tlo te kry-a o fapana le mosadong ene gone jwale ntwe e diregang mo batswading ba gago e fihlile go wena e go apere then ke bophelo bo e leng gore e se kgale o tlabešetse o thomile go bophela le mosadong o ne bana ba gola ba bogetše lešata la ka gae la mehle le mehle ge e se tate mogolo le koko ke wena le koko le hlabana ka mantšu ge e se wena le koko ke mmago bona le koko a bona ba hlabana ka mantšu then bana ba feleletša ba gola ba nagana gore ke yona ntwe right ye e leng gore e swantše e direge ka gae ke bošaedi motswadi a mo fetole wa rra le ga ka bolela le wena ka mokgwa a ratang a se thaka gago ebile e ka se tsogile ebile thaka gago ene a ka se tsogile a bile rom mo go wena go jwale ge re ka kry-a le swarane ka matsogo lelwa ka mokgwa letlhong le itea mogalabo ka gona go sa kgathale gore mogalabola o dirileng re tlo no sola wena ka baka la re wena o morwa o ka se iše tatago letsogo o ka se hlapao le mmago ene makoti moremi o boletše le wena o feditše e ba o seke wa ba mosadi fela
mo go monno wa go belega bana le go moagela motse fela e ba motlhatlhi e ba mogalimi go se go ba le dilo tše dingwe tše di ka go kgatlhang because of monna o emelela wena. If a le wrong mmotse mmile tse ka moreng o mmotse gore moga jaaka wa bona ye le ye le ye ga se tšona ebile e ka se tsogile ebile tšona since wele motswadi ya gago wa mme a robetše tšea mme o modie mmago ene a go babe because o go belegetše monna a go babe ngwanešo ene a boletše moremi gore mo dilong tše dingwe ge o tsena ka gare ga lenyalo go ne dilo tše dingwe o ne o di rata mara di ronana le mo o leng gona ka nako eo ene o ka se nyake go tlhafiša lenyalo la gago ka baka la dilo tše e leng gore a di ne mogola go ne maphelo a mangwe a sa go lekane ka mokgwa ba bolang ka gona ba re mohlho mongwe o nwa go te thabiša taveneng a ya go lekana ngwanešo so re kgopela gore batho ba ga soka moremi o tlo le thuša mo a le thušang gona ge e ka ba le hloka counseling o tlo tseba gore le hloka counseling ga ntša le mo processing ya go le thuša o tla le organisetša counseling mara ntwe kgolo ka gae ke hlomphano motho o mogolo a hlomphe ngwana ngwana a hlomphe motho o mogolo moroka ke lebogile o ka nofa mabedi wa re tswalela yona pele re tsentšha balli ba bangwe Makoti o ka kgona ba kgopela tshwarelo le batswadi ba go kgopele tshwarelo abuti o kgopetse tshwarelo le bona ba tle ba le kgopele tshwarelo batswadi ba ka kere ke kgopela tshwarelo godimo ga dilo tše ka moka ga tsona le di tlišitše mo radiong ke tla trya gore ke dire bokaone ke tla trya gore ka mokgwa lebelelang ka gona ke tla le theeletša ka ge ke sene batswadi ke tshepile lena ke re le ntshwareleng ke kgopela tshwarelo ke a leboga Makoti mama Makoti o bolela le lena aowa le nna ke motheeditša ga a kgopela tshwarelo a le obane o e kgopela ka nnete le nna ke lokologe seng ka no kgopela tshwarelo le obane ra kgopela ditshwarelo le obane re no di kgopela mo go lena a re a lokologa ka gare ga mafahla le nna ke re ga Makoti o re motswadi yaka ke kgopela tshwarelo tše ka moka le di bolelang ke tla leka go di dira ene le batswadi baka o re o tla ke thaletše lentšwelela gore tše le di kgopelang ke tlo leka go di phethagatša jwale šuwe ke ngwana lena o bolela le lena koko o le kgopela tshwarelo wa re moswari ntate moremi mare go ne le se sa mphetišeng gabotse ka baka la gore a go le diphapano a ba šone o tswa ka lapeng ga a ena ga a bua ka gae ka a tsamaya le bana ga ba bua le ena go ne le o mongwe o dula malapeng ba re ke ga botata go ngwanong gore jale ngwane ga a dula malapeng go nna ke tseba bane ke ngwana ka ke monyetša a se ra ke monyaka ka re o mo ke a monyaka o maa ke monyake ena ka moswane ngwane la ga ka tlhagala ke bothata mo molapeng le ko o dira jwang all right mo kgopele tshwarelo mo mo kgopišitšeng re kgone go gata ya ngwana a dulang ka awa nna Makoti ke kgopela tshwarelo mo e leng bane ke go kgopišitšeng se kgopela re ntshware Makoti nako a rena ya re ganetša fela tabašiwe koko wa lla o re ngwana wa gago o mongwe o dula ga gabo papage mola koko a go nyetše ene a go nyetše le bana ka e kwa tabe a e bolelang ya ngwana a dule ga gabo ngwana o fela a ya ka ga gabo ene ngwana gore a ye ga gabo tšatši le a go thoma go ya ka ga gabo le nna senke ka tseba gore o aye ka baka la gore ke ile ka re o tikišitše a re mo a tikišitše nna ka kopana le koko ge gape yana mantšibo yena mmago lesogana leo ka kwa mthela re ke leboga ngwana ke leboga ge ngwana tlile ka lapeng so like a sanka ka moswabiša nne ka tsena ka gore okay go lokile ka tsena ka kwa gae ke bodiša ba re ngwana o le gale a ile kua alright abuti wena taba ya gore ngwana wa sesi o no go ya ga gabo e go swara jwang yona e ile ya ntshwara gampe la mathomo ga keko mara ke ile ga ke ya go yena ke mmotšiša
a ntlhalosetša gore ngwane ola ga a ya kua ga a dule kua o ile ba re o ile tšatši le leng gona kua ba re o swere ke tlala ka ge e le gore ga ba sa dula ka kua bothata gore ba sa dula ka kua ke ge e le gore bana ba re bolang ka bona ke ba bagolonyana ba ile ga ba bannyane ba ke baka ba ile ga ba boa ba le ba šalla kua ba re bona ba nyako dula ka kua ga bo ka re ke ba bitša ke re a tlang le tleng boe re dula ka mara papa a le re nyaka le tla re kry-a ka o ne le bana ba bakae le sesi ba bararo o mo hweditše ka bana ba ba bakae babedi le ile ge le monyala la re le monyala le bona ke baka all right koko o bo o duma gore tabeng ya bana go phethagale jwang ke duma gore tabeng ya bana a go tshwanela gore nka re ke monyetse le bana ba ba ya malapeng o duma gore bana ba boe ka gae bana ba ba sentse ba boe ka gae all right bana ba ne bothata go boa ka gae le ka se tlhole sa omanya pele ga bona le elwa pele ga bona le botjana mantšu a mabe pele ga bona nka mputo e ka setirege wa re tshepiša koko gore o tla lota serithi sa lapa la gago ge go ne phošo o tla nyaka tsela ya go dula fase wa bolela le makoti gabotse ntle le lešata pele ga bana ke tla dira ka mokgwa go tshwana le mathomo be ke dira ka mokgwa nke ke no tletsa lešata ga dimo mathomo ke bolela le bona ke bone ba santšhetše all right makoti o ka kgona go buša bana ka gae wa gone bothata ba tla boa ka gae all right ke nagana gore e right go ne le mo re šalelang abuti ya go gone mo re šalelang a ke tsebe ka bone re tlile le malome ka mo mara ra mo introducea mara ga o tshwenye ka nako e šitše tsamaile ke rano bja mabedi a mararo ya malome o duma go bea mabedi goba wena o right patamela malome a ka ba kae malome mara ino madi mama a kere a e sale ya jikeleza ke tabišeng ka moka bagaši ba ona mago le batheletše ba radio ke mohlala ke kgaetšedi a ko batlileng ka ena mo so nna ke nyako bolelela saete la ka lapeng la gešo ka lapeng la gešo ka ga tša hlaloseditše kgaetšedi gore makgalabjo ga o tekeretše wa gago wa ka thokwana so o mo tšere o dula le yena mabudu a dulang ga re ne bothata so ke kwele ke laboka la bobedi so ka ba hlalosa bo mmatswalage so ba re bona ge ba nyaka polelo ka lapeng ga ba kgone gore kry-e so ke ganetšana le yona tabeng because taba tša ka gae ba di botša ragadi e leng wa ka next door ragadi ga a tliše ditaba ka gae a kere so go ile go ba le mathata a mantši mo e leng gobane re na le sebara sa rena re fela re fapana so re fapanang magato a re a tšeang re mo latelela ka lapeng so a re mo latelela ka lapeng go gapeletša gore ge bona swantse re ba boe mmatswala kgaetšedi aka go ne le batho ba le bona ba ba bitša a ke tsore ke boragadi a sebara sa ka goba ba and then ba kgone go tla ka lapeng ra boledišana mara yena self a nnoši ga a kgone go tla ge be le gore maybe o tšhaba gore ka kwa lapeng ga go ne motswadi ba swantse gore a no romela pampišana a re ke kgopela gore le tleng kua gae ke ne polelo re se ne bothata gore re ka ya moo so ke makatše ke ga a re bitša ga re kgone go tla so rena ka kwa lapeng re kweša seemo sa tata gore yena mo a leng go sona gone bjale gore yena mo a leng ga a ne taba le rena so nna as ke lo mogolo mo baneng ba gešo nna ke tla take responsibility ya gore nto ngwe le ngwe iregang kwa gae ke tla emela so ge mmatswala kgaetšela ka ge e le go ba re bane polelo o ba swantšane gore ao a ke no a kwa lapeng o ke mo hweditšeng ke tla bolela yena re tla bolela fatshe ra bolela so ke se bane be se mmakatša gore wa e swantse gore ba tše ditaba di fe ragadi and then ragadi a se ka di fišiša ka gae so nto ya bona ke baratani balo go kwešiša so mara ge e le gore mmatswala ge bane bothata
ba swantse gore a re no ka ne ke palela ko go bagala ngwetse e botse ga bo yona a ke ya ga bo yona or if ke palela ko go fitlha ga bo yona a ke romele pampišana rena re go kwa pampišane landane re tlo go re ye moo re tšee kgaitsedi ya rena re ye le yona kua re botšheregadi ka re kerile pampišana bothata ke eng re kgone go e lokiša so bjale ke nagana gore mmatswele ka mokgwa wena o e nyaditše ka taba gore wena o tšhaba go ya ka kua ka go tseba gore ga a fitlha ka kua o tlo re nako o hwetša bana ba ile o bolelele nna eng ngwanaka ga ke tšhabe ka mokgong ene o gopole tshele ke le go sa diragala wa nagana gore ke tšhabe gore ke tle mo go nna ke tle ke le batamela go ile wo wona sebare sa lena a tla ka kua gae a ya bona a tlalwa le mosadi ya gagwe ba pšhatla lefastere ga ba pšhatla lefastere ile ge ke kwa wa ke tima e tla ka gae namile lena re tla le šetse sebare sa lena morago ga ke fitlha ke re ke nyako kwa re gona go direga lena la fitlha le kwatile le ferekane le fitlha ka mahlapa la re wo o roga kgajita ya rena o mmitša ka mahlapa a mmago rena fela e bitša mokgadi ya rena ka mahlapa a mmago rena le yena mahlapa a gago ka re enang jwa le bana ba ka nna le nthogelang ka re nna ga ke tsebe selo ene wo ga ka moroma ene nka se dumele a tsena ka kua lapeng la bona a rielo tša mbotong ba re ra go roa go sa le yana ga role mmago rena ka fetsa ke ile le mare ka e tlogela ke tlola gona mo ya fela seno fela bo sa jwantse ka ge ke bitša sese ke bitša sese ke re sese bana ba tlile mo ba lela ba re o tso phetla mafastere mare ke tlaba ke bana ba le bantšhitše matlhapa bantoga nna ke sa tsebe selo sese a re bana ngwana o dirile melato ka re ka kua la se ga gage lapa le la se la gage a re tsamaye re ke kwa go bana ba le re o bolešane bana ba re kgopele tshwarelelo and then ngwana a tla tsene fastere leo re ile ga re fitlha ka mola re hweditše wena a re hwetšana le mo motlhareng re ile ga thoma re tsena re tlo kgopela tshwarelo re kgopela tshwarelo se ngwana a se dirileng ka molapeng and re tla mo kgopela re ngwana a tla a fakele digala tse tšeo nnamile nna ka re ke ntšha bohloko jola bo le mo pelo yaka ka re sese nna mare bana ba ntlabile ka baka la gore bana ba ile ba re ga ke ba fitlha kwa lapeng ba re o ba rogile ba le nna ba nthoga ba re ka re o ba rule ka re ke ba botse ka re wanna jale nna le nthogela eng ka re nna ga ka dira selo o a re ga mphetola a re o sa bolela na akwa a re ga mphetola ena o sa bolela na sese napare ka homola jwale go tloga gona moo ngwana ga ke tlhakana le ena ga a ntumediše o no feta fela and le ka mogae le mokgaledi o a tseba re ke tloke mmotse gore nna ngwana la ga tlhaka le nna ga ntumise e se go tloga gane tšatši lela a re enang o sa belela na ngwanne ga ntumisa kopana jale ke tla jwang ka ga bo bona ene o rakgadiage ke tseba le mmago bona ka re o bapetse le nna ke ena a ba nyadišeng a ba rietša ntho ngwe lengwe ene le magadi a ngwano a amogetše ke ena rakgadiage jale nna ke tepetse gore ke llela go yena ke rakgadi gona o tla go bona bana ba ke ba tšhaba ka ge ba kile ba ntira ka mokgwa gore ke o lebana le bona alright batswadi re a leboga tšeo ke nagana gore ke di-minor go no be gona le di-misunderstanding there and there di tla lokišega re kgopela gore le re emeleng ka mola batho ba le diretše ya ko bose re tla le hwetša batswadi go ya ka bona ba filang gore di šaletše maloba motheletše ke ba le ba ka kua mpheleng ga kana ke ga mang maimetša o mailetša o mainetša okay ke ba ka kua mpheleng ga mainetša ke ba le ba maloba ba buile gape ba lile ka taba ya gore go ne le segagabi ka kua gae ba lile ka taba ya gore abuti o ile a bona setloutlwane sa felela mo pomping o ile a bona motho fela wa monna apere diaparo tše ntsho mara a bona ke ena a nnoši jale ba ile ge ba etswa mo ba re ka kapa gape mona di sale tše ntšhi jale ke ka baka le rileng ba boe moroka eno ba amogela ke mo ka banape ba e namele ba ga mainetša le fihlile magagešo re tšwela pele ka ditaba re sa na le tšona camera tšela tša rena ke video ya rena re bea mola gore re be le bohlatse e no tsenang le dumedišeng magagešo a kere le kae re gona le kae re gona ke mantwa mainetša ka mpheleng ke mantwa mainetša alright maloba be re ne le mang a be re ne le bona ka moka bona alright okay ya di kukeng mola le di tlogetšeng gona magagešo di empele okay a ke tšee mola go ela ya nnoga go ile ga tla ngaka be ile ya motho wa ka ntle ngake
a re ga a tsena a re no ga tše ke tše pedi o ile a re ga a tsena ye nngwe e tšhabile so a tla bereka motse le rena a re hlapiša ka sehlare se seng sa go hlohlona and then a rapeša metlamo morago a rapešitše metlamo e lentšwe nako e ya nna ka tla ka re ke hlapa ka mokamoreng ka kwa voice ka mo ditsebeng gore ke hlobole motlamo ke ile ka thaola motlamo ola ka o tšhela ka mo sekwetlelong ka tšhela matubula le spirit le magazine motlamo ola bo o phela o ka re ke nnoga goba go fihla ebile o menekana o felelela ko ntšha ko tšhuma and then morago ga mowe le papa gore na sala a hlokofala a senka a tšeiwa sepetlela le abuti le yena go bile fela jwale re no tšere madi le mobu fela ka abuti so mara re ile ra botšiwa gore a ra ria tšona and then morago ga mo gape a senke ra hlapišiwa ene gape go na le o mongwe abuta rena yo ga e nna re be re sa hlasele ke ditsotsi be re sa hlela ke abuta rena pšhatla menyako re mo tshwariša boa go feta nakonyana a sa hlele gape le gone jwale ge ke bolela so ke mošala lapeng o thothile o tšwetše motse o rena re mmakiša motse a re bolediše ge re hlakana le yena mo ditseleng o ka re a re tsebane ene nna ntho e nkweša bohloko ka re mothole ke ngwana mma o nyantše letswela ntšhiela ka mokgwa ke mmonang a phela ka gona ke kwa bohloko ene mara gona ntho e nka e dirang le ge ke mo kgopelela thušo mo a ke tsere o tlo kry-ega jwang ka re ka lapeng a sa gata o bolediša mma fela ka gae a re ema ke a le dumediša ntate ka kapa le ntate Moremi thobela ke a edimainetša lefatsheng la besenyana tše ya di bolelang o monyanana ka ke nnete ka abuti wa ka ne e le motho a sa hlelang ka lapeng a re sa hlela e sefa ebile nna thata ke tswile ka mola lapeng le morago ke sa lebelele ka bona gore ke tsenyakele setene ke tulele le bana ba ka kore o no ba motho o mongwe a ke tse gore ke tla re o phela sephoofolo goba o phela eng o a lwa wa re lweša ba re sa hlela ke gopola nako nngwe ile a re thubela menyako re robetše a thuba ka go na le amole nngwe e kgolo kwa gae a thuba ka yona menyako ya šala e le maratha ra motshwarisitše gantši le ge re mo kgopelela thušo a re tse gore re tlo mo kry-a jwang ka gore ga a re bolediše o bolediša ausi ya rena o a dulang le yena kwa Ntwane fela rena a re bolediše ka lapeng o bolediša mma fela ke tšona tšeo ene bothata ke gore abuti wa rena le go molora fela a re molore senke ra molora so papa yena nna be ke re ge ke molora ge nka molora ka mmona be ke tseba gore ke tlo kwa lehu ka mo familing kore be e le ntho e ntshwenyang ka kudu-kudu gore why papa ke swantse gore ge ke molora and then go feta beke ke tlo kwa lehu ka mo familing or maybe ga ke molora so o mpegela lehu goba go diregang a ke tsebe kore ke no ba dilo tše ntšhi le yona yeo ya noga yeo re tloga re kgopelela lapa la mokgekolo thata le malapa a rena ka gore se se leng ka kwa lapeng la mokgekolo le rena re a sekwa se gona kore se be re sekwa re sa dula ka kwa gae le ge re le ka kwa malapeng a rena selo seo se a hlaga se a kwagala go swana le yona yo ya kry-a o ka re mo godimo ga masenke go goga ketane le yona e ya go kry-a mo lebotong mo o ka re motho o tia ka stena kore ke dilo tšene di riega ka kwa gae le ka mo malapeng a rena di a riega dilo tšeo re tloga re kgopela thušo ka kudu le mme motswadi wa rena a re no re a gona ntho a e kgonang o lla ka magetla be re potsa gore maybe ke arthritis o nwa dipilisi tša arthritis mara go no swana fela ga a kgone go dira selo ke a mo hlapiša ke a mo apeela mara ntšo ke dula ka lapeng la ka a ke dule kgole le yena kore a gona ntho a e kgonang so that's why ebile re sa tla le yena mo kare ga a dutše sebaka se se telele wa lapa gore nkabe a robala e thušo re itletše mo re e kgopelang a ye ka mo go abuti ke bona ebile o ngwadile lengwalo ke le ya thobela ntate Moremi le thobela ntate Kakapa ya thobela le batheletše kwa gae nna ke mama ka ngwaletše pitšeng tše kgolo gore nna ke tle mo ke tle ke ikgopelele thušo be nka rata go e thoma gona mola ke ithomileng gona maloba
ka nako ke sa gola nkile ka bona setloutlwana gona ka mo lapeng la mokgekolo. Go ile gwa feta matšatši gomme ke bona dihlapi tšeo a ke tsebe gore batho ba bang ba beng ba di bona tše brown tša di-color tša go sekwešišagale. Mama ka o ile a nkiša mothong aowa ka ba kaonana. Ngwaga wa go feta ka 2025 ke bile le toro mabapi mosadi o mongwe, mara ge ke gopola gabotse mosadi ola yena go ya nneteng ke a mo tseba mara nka se mo hlalose ka leina. O dula gona mo kgauswi le gae, mme ola ke mo lorileng mmele wa gage ne e le mmele wa mosadi mokhwe, mara e fela go ya kwa maotong e le noga ye nngwe ye kgolokgolo ya go tšhoša. Ke itše ke molora mosadi owe ne ke le ka dining room gona mo ke dulang gona le mokgekolo. Mosadi ola a tla mo go nna a mpotšiša re kgante koko wa gago o kae, ka mmotša ka re nna koko wa ka o robala ka mo kamoreng yeso, gomme ra re kena ka kamoreng yeso eo ya mokgekolo ra kry-a mokgekolo wa phuthile lebeta gage o le skoon ebile e ba o ka re mokgekolo ga a robala. Ke sa tšwela pele gape ke bile le toro ka mogweraka, mogwera o le goreng ke tšwa le yena primary e be le mogwera wa ka wa mmokgontho o ke mo tshepang. Sala nkutswetša puku ka go grade 5, a ke tsebe gore ntate Moremi le ntate Kakapa le tseba ka grade mang. Go ntše go ya re le bagwera ka molora nako nngwe a kokota mo letsikalopeng la ka mora yaka. Ke itše ke bula gareteina ka ntate Moremi le ntate Kakapa ka kry-a le gore mogwera o wa ka o ne ke re ke mogwera ka ke mo tshepile, ka kry-a sefahlego sa gage le maratha e ba o ka re a se nke ke mmolediša. Ka re ke bula gape letsikalope leo la ka moraka ka kry-a e le yena mogwera o wa ka owe. Ke sa tšwela pele ke kgona gore ke tsoga mo mpeteng wa ka mo kamoreng e ke robalang ka go yona go njwale ke šietše ke mamaka. Before a tlo tšwa ka mo ga mokgekolo a ya ga gage, ke kgona gore ke tsoga mo mpeteng ke re ke ya go hlapologa, maoto a ka a thome a thothomele, ke re ke a balantsha go se ka ba le ntho le goreng ke balantsha ka yona ke feletše ke wela fase. Ge ke wela fase ntate Moremi le ntate Kakapa ke ko ka re ba le moya ka o tšwa mo nameng mo, ga go sana ntho nka e riang ene ka nako ke i-one ka se sebaka. Ke kgone gore ke re ke dutše ke bone o ka re go na le motho wa fetang, mara a fetela mola khujana le nna mola, and then ge ke tlo re ke lebelela gabotse ke a kgonthethiša motho ola ga ke sa mmona. Ke kgona gape le ge ke re ke dutše ke bethe ke letswalo, ke kgone gore motho maybe ka kwa kitchen o iša lelepola, nna ke ka kamoreng yaka ke betha ke letswalo go feletša go riega gore ke feletša ke hlapologela nna ka bonna. Dilo tše ke ga mmalwa di reagala le gona mo ne ke bereka mo Siyabuswa di feleditše di reagala, ka feletša le gore ke bona gore polane ke gore ke no tlogela mmereko gobane nka se be sesegišwa mo batho ba tlo ntšea ka mokgwa mongwe. Sa le ka re ke dutše ka kamoreng yaka ya ka ntlong ye kgolo ka gobane kamore go ntšwala ke robalang ka go yona ke ya ka ntle ya ka kamoreng ya ka gare. Sa le ka re ke dutše gona ka fao, ne go na le pula tšatši la ntshe, nna ya ke le busy ka phone yaka ka re ke dutše gona ka mokgwa ka bona go tsena half ya legadima gona mo masenkeng mo, bjale a ke kwešiše gore legadima half ya legadima jwang so go kena legadima le kaakana so. O bone jwang gore ke half wa rena ka mokgwa ntate Moremo le tšweletšeng ka gona mo masenkeng mo gongwe piece nngwe ile mo gongwe nngwe ya tsena ka awa like le tsene mo and then gona o tšwelela le kaakana so.
then from there ya ba gona ke se ka hlola ke sa le bona gore go diragetseng nka go botsa maaka ke tla re tse dingwe ke di gopotse ntate Moremi le ntate Kakapa ka la botsa tsona. So gone jwale o phela kae gae goba o sa leka tša bophelo ka mo Seabuswa? Gone jwale ke ka mo gae ke dutse mo gae mmereko o mfeletseng ngwaga go feta ene le gona kwa mmerekong o la ne ko bereka ba sa ntshware gabotse ke be ke sa phele gabotse ke phela ka go kwešiwa bohloko be ke bereka le batho ba bang koa ge nna ke re ke ya go ja gona mo mmerekong wa ka mo ne ke bereka kwa Seabuswa ba mfelela pelo ba mpotsa gore nna go tshwantse ke je 5 minutes ene bona ge ba ija ga gone motho a ba botjang seno. Ke ya no di bone wa rra wa monna o boletše ka go kgoga maloba o ile bo nyaka gore go thushe jwang ka gona? Go ga ntate Moremi ne ke kgopela gore le no nthuša ke no go tlogela ka gobane ge ke sene di tsona dilo tše tša go kgoga tše di okobatše tšekwe ga ke teko gabotse mo mmeleng ke fela pelo ke fela ke maatla le dijo ga di kene gabotse jwale ne ke kgopela le nthušeng gona moo ene nna gore ke feletše ke ka mokgwa ke bonang ka gona gore ke feletše ke kgoga diokobatše so ka kwa gae ke batho ba le goreng ba godile ba ria dintwa jwale ke bona o kare ke feleleditše le nna ke amega ke tshwenyega mo mogopolong jwale e kare ke kgogile ka le nna matšatši ka kwa gore aowa mose ye ke yona tsela nnete mara ke sa tsebe gore ka le leng ka lesaete le leng ke te senyetša bophelo. Alright magagešo taba tša lena nna ke di kwele di nyaka gore re thomeng ka go le hlola re boneng bothata ba mahu a hlagileng ka mo gae re bone bothata ba phoofolo ba le romelang ka yona ka mo gae re bone bothata bo bogolo ba go se kwane ka mo gae re nyakišiše gore why lena le abuti wa lena go na le ntwa bothata bo bogolo ba gore go tsoge tlhakatlhakano godimo ga abuti keng taba tša lena kudu ge ke di thieleditše di nyaka gore re yeng go di lebelela gore molato o mogolo o tšwelela kae meleko e ya bontšha gore e gona re tla leka go katana le yona ra bona gore re ka bereka ka mokgwa mohutamang koko o nyaka go alafiwa gobane le re o a bawa bolwetši ba gage bo a teponagantšha ka lebaka la gore ga a kgone go ka dula nako e telele ga a dutse go nyakega gore a patlame abuti o lla ka lebaka la go tšeelwa dibuka go bona ditoro tša go tšhoša mathata mantši ao e lego gore o lla ka ona gore o no go feleletša nako ngwe gare ke a lebelela kry-ile gore mohlapologo o tswele ka phoso so o nyaka thušo ke thušo fela nna tše ke di kwanile di bolela gobane taba tša lena di kweša bohloko fela kudu santše re lebelele gore tshenyego ye ka moka gore e tleiša le e tla ka gae e tlile jwang ke tla le thuša kere tlo nyaka le e tla ka gae ke dule fase le lena re lebelele gomme re le phethele ditae a kere ba botse ka eng yele ya bogolwa tate Malefo mošemane ka nako e na a gola o ile a ya ga botatagwe okay ge ntšwe nako e ya ka tla ka hlakana le rangwanage a nrela re ngwane o ka sehlo o sa ria selo ka yena ka gore nako ya go robala ka gae re mo tšere dinamana a gona nto o tlo riang selo ka yena ba mo tšere dinamana re ba mo kgathakgathile dinamana e le rangwanage ba di khathile kae bafo nna nka go botša maaka ke sa gopola seno ene maloba ka labedi nako re tlile mo re a kere a senke re tsena sebaka re feleditše re ya gae gona mo bošegong ba labedi le ba laboraro ga ke tsebe gore gabotse nna go ka ba go diragetšeng ntate Moremi mo go nna mara ke tše kare ke tsoga ka laboraro la forogo ka kry-a ke na le dilo tše ntate Moremi dintho dintho ene ga se mathomo ntho e diragala mo go nna
ke yona e ke reng ke kgone gore ke tsoga mo mpeteng ke no thothomela nje after ke wele fatshe e seng nako e ntšhi maybe takana bo ma 2 minutes over 1 minute jwale ya ke tsebe gore go reagalang no ke tla le thuša le seke la tshwenyega lena tša lena ka mokgwa ke dikwang di nyaka gore dutše fase re di lebeletše mo legogeng ke a leboga magagešo nna ke lebogile kudu thekgo ya lena ke leboga thata koša ya ka kua dikgalaopeng e tšhentšhitše ga e sa le ka mokibelo re išutišitše ka lebaka la mathata a re hlagetšeng re išitše gore e be ka sontaga malome ka kapa ke lebogile